السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذي أرسله الله إلى كافة الناس، إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله. وعلى آله وأصحابه. الذين هم سلكوا سبل ربهم ذللا. وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم فعرفت في وجهه أن قد حضره شيء، فتوضأ وما كلم أحدا، فلصقت بالحجرة أستمع ما يقول. فقعد على المنبر فحمد الله وأثنى عليه وقال: يا أيها الناس، إن الله تعالى يقول لكم: مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر قبل أن تدعوا فلا أجيب لكم وتسألوني فلا أعطيكم وتستنصروني فلا أنصركم. فما زاد عليهن حتى نزلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالأمير له على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته. والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم. والمرأة راعية على بيت زوجها وولده وهي مسؤولة عنهم. وعبد الرجل راع على مال سيده وهو مسؤول عنه. ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و دیگر جوانان اسلام، ar bái o dost, ar buzurg, ar pordanocin ma ar boin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muktosor bábe uggwá ayat córifor tukura telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottu duwá hádis córif onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak subhanahu wa ta'ala rahm karam, toufik ar meherbani camil hál óile, fozzidi Kuran ar hádisore samne rakí, diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo cómor maze onorattú bidai loibar acá, Allah añára hoiya funoiya beggúnore, yar age za Kuran ar hádisor hotá alosona óiye, ín óite sarme zin boyan gora zaibo, ín bekkín loi funiyore amol gori duniyaittú imani doulot loi zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formouk. Amin. Amin, summa amin. Bái o dost ar buzurgo, duniyair maze hono maince hono ekkán ham bekar no gore. Hono kumpaniye hono jinis bekar no nela. Hazolla nela de, behazor hono ham no gore. Gore ne ze hono? Matá furi de na tukka. For example, e tissue gín hone nelaiye? Amar diba? Hone? Kiyólla nelaiye? Moksod ekkán asé né? Yián ki? Mu fusibolla, át fusibolla. Moksod asé né de? Asé. Felassó hone banaiye? Kiyólla banaiye? Gorom fanilla. Moksod asé né? Gelas hone banaiye? Kiyólla banaiye? Moksod asé né? Begaire moksod, moksod sára, haz sára, hono ham hono insane duniyait gore né? Ze? Tóile bái o dustó ar buzurg, zendilla tissue kumpani asé, gelasor kumpani asé, felasor kumpani asé, laitor kumpani asé, gorir kumpani asé, héndilla ehón duniyar maze zedún insán asé, age zedún insán duniyait accíl, kiyamot aiyé foijjonto zedún insán duniyait aibo, tamam duniyar insán ólor uggwá kumpani asé né? Asé. Namaz de. Asé. انسان پیدا کرنے والا کمپنی کون ہے؟ Allah. Ó Allah, edún maincé Allah hoite dholla né ki bái? Yián musolmanor dec, dhola no foribo. انسان پیدا کرنے والا کمپنی کون ہے؟ Allah. Ín no óibo, beci dure fúna za foribo, leda fúna za foribo. انسان پیدا کرنے والا کمپنی کون ہے؟ Allah ہے. Hone bái? Allah. Insán, aib no goijjó ze. Main no goriba. Ma babe kúci aci gore de ín insán óde né, naki Allah dile óde? Allah dile óde. Ze? Allah dile óde. Ma babar kúcir duara zodi insán óito buli, duniyar maze baza manúc táito né? Namate. Yá baza manúc asé né? Naki eri asé ono boya? Bái o dustó ar buzurg, انسان پیدا کرنے والا ذات کون ہے؟ Namate ka hai? کون ہے؟ Allah ہے. Hone bái? Allah. Sóna. Fua uggwá biya goijjé de 10 bosór ói zargói. Uggwá fualla zula dahara moin keén gorédde. Uggwá fua no far. Ítar cóñço bái uggwá bidec asé. Íte hoódde, ó báiyain, bidec así de tuáñra bái boinaindor nam muk foór goríbolla. Tui bái aijja 10 bosór fán biya gorí uggwá baicca no fódde, añáttu de fura cánti no lar. Zaba gorí kiyódda? Ar añár seri de. Lolo, salam alaikum. Ike sawai. Tui bái aijja 10 bosór fán biya gorí baade uggwá baicca no fódde, añáttu fura ki no lar? Namate. Ei hísabe giya goró bái. Tiañ zedún lage edún añí diyum ni. Bábire loi tui Koksbazar za. No faille Sitang za. Sitang no faille Dhaha za. Dhaha no faille India za. Dhaktor loi dehá gorí sa. Báiye tiañ diye, tará cúami edde bibi, cúami istiri dunizon Sitang Shef Ronsi siyarot zai, dhaktor loi dehá gorí hoódde, Tuáñrar somosya ki hoirar? Hoódde daktor sáb, añárattú honó somosya nai, uggúa baicca no faidde. Daktor sábe pesarab forikká, rokto forikká, ultrasound, endoscopy, MRI, ANA, DNA, zeto dóilla test asé, sompurno test bekkún diyé. Di baade forikkár report neeli daktor sábe tará duizone dahái hoódde, tuáñra duizonor ere forikká añí meli meli saidde, bekkún normal, bekkún thík asé, tuáñrattú baicca ói zaiboi, zogói. Allah dile baicca ói zaiboi. Aiyóre baade aró 5 bosór saiyé. Baicca faiyé né? Mato. Baicca uwáito mone accíl né no uwáito mone accíl? Uwái faijjé né? Yián memorit gólai rakó. Mobailor gua no memori. Har gua? Allar gua. Bondar memori 108 GB hoddúr asé. Allar diya memori hoddúr asé né? Añára mozde din dibi de. Bái o dustó ar buzurgó, aiyó. Yar fore eriya boloke boloke sóri goredde madam edde sar hudur nai? Namaz ebo. Ítara tormo sai bade honikka no de eban laile ofisor duargán bandiyóre oboido ham gore. Ortát zena gore. Zena gorede maiyafua morotfuattú baicca uwáito mon né no uwáito mon? Ze? Ói zagói né? Ze? Somossya fua goi giyói halakir badi letrinor gadot félai di. Asé né? Namate. E zena goredde ítarattú uwáito mon accíl né no uwáito mon accíl? No uwáito mon accíl. Hospital giyé de ítarattú ga? Faijjé né? Tóile bái o dustó, uwáito mone hoilé no uwái fare de, no uwáito mone hoilé uwái fare de, uska naam hai Allah. Ibar nam hon? Allah. Ibar nam hon ze? Allah. Uwáito mone hoilé no uwái fare de, ibar nam hon? Allah. Uwáito mone hoilé no uwái fare de, no uwáito mone hoilé uwái fare de, ibar nam hon? Allah. Inire Allah Kurane pakot gucona goredde. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Allah formadde, banda, añí Allattú zare mone hoó tare zerfua di. Añí Allattú zare mone hoó tare morotfua di. Añí Allattú zare mone hoó tare maiyafua morotfua dunú dhoilla di. Añí Allattú zare mone hoó tare hono dhoilla no diyóre zeilla ainne eilla baza bana rakíyar. Zerfua dóilla ke? Allah. Morotfua dóilla ke? Allah. Zerfua morotfua dunú dóilla dóilla ke? Allah. Ebbe kissú no diyóre baza bana rakóiya ke? Allah. Hon ze? Allah. Bái o dustó ar buzurgó, biya goijjé de maincór halot sailé sair dóilla. Biya gorí baade óiye dún bekkún zerfuain, noóile óiye dún bekkún morotfuain, noóile morotfua de maiyafua dunú dóilla miyaiya miyaiya. Óile zeilla ainne eilla táigiyói, yar bar kúla asé né? Nai. Mató na ze? Nai. Tóile e ayat ibár maze Allah Rabbul Alamine bekkúnor agottú bóle zerfuar nam agottú dóijje. Har nam ze? Zerfuar nam. يهب لمن يشاء إناثا. اللہ جس کو چاہے عورت عطا کرتی ہے۔ Allah zare sa tare zerfua de. Hár nam age? Maiyafuar nam age. Mato na bazi ókkol. Hár nam age? Kiyá? Ze fuar nam ká age dóillo? Bái o dustó ar buzurgó, Allaye bóle, ze fuar nam kiyólla agottú dóijje dé hoói faro de. Añárar decór maze ze fuain óile kúci ó né náki morot fuain óile kúci ó? Ónora bekkúne hoó. Ze fuain óile kúci ó de honikka asé né? Ze bacca ói baade dóro ni ziba asé íba íba. Baccar dadare de nanare azan dibolla dhaite gele, dadaye de nana yían neçat háçot. Ei neçattú tái fusár de, azan dito dhahó dói uçí. Tor dóil né añár dóil? No buzó, Allah buzó. No buzó. Buijjó né? Tor dóil né? Yáni? Tor dóroníya hoódde, añár dóil. E hoilé, dadaye keén hoó? Añí hoilé, ehóne zai zai. Jañça furinor bari, yar age yó diyan asé, aró ekkán kittú aiccé de. No hoó de? Hoó né? Allah formadde, ó zerfuar baf, añí tore zerfua di bóli jañça furinor bari no dis. Zerfua doiya ke? Allah. Hon ze? Allah. Allah formadde, ó zerfuar baf, añí tore zerfua di bóli, zerfua di bóli, jañça furinor bari no dis, nam kala no goris. Bái o dustó, en ekkán zomana accíl. En ekkán zomana accíl, Islam dormo aibar age la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ek kolima ibá duniyar maze aibar age kissú hom 600 bosór ekkán zomana kolima sára guzoijje. E zomana yíanor maze honikkattú zerfua ni dóile ziyata ziyata gañra felaito. Zerfua ni dóile ziyata ziyata ki gorí felaito? Sáhaba uggwáye, sáhaba ókkole sino né bái? No sino? Sáhaba ar, sáhaba ókkole zune Rosulore dekí, Rosulor uore iman aní, iman loi moot óiye de únore dekí. Mato. Únore dekí de. Sáhaba. Abu Jehilla Rosulore deikké né? No matiba de né? One dui manúic no mato. Abu Jehilla nobire deikké né? Iman ainné né? Iman loi moijjé né? Sáhaba hoibo né? Ze? Wais Koroni hoó de. One nam fúinno. Wais Koroni hoó de ibá Rosulor zomanar manúic. Rosulore iman ainné, iman loi moot óiye, kintu Rosul gó thuaile mo thuaibo, miile mo miibo. Rosulore no deké. Sáhaba hoibo né? Mato. Hoibo né? Kiyá? No deké de tolla. Sáhaba hoité hare dekái foribo? Amato ba. Hare dekái foribo? Nobire dekí, nobir uore iman aní, nobir uore iman aní, iman loi moot óiye de únore dekí. Eilla uggwá sáhaba Rosulore karguzari de, ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rosulallah, Allah añár guná maf goribo né? Rosul hoó de, sáhaba, engori ki guná goijjó de, maf no gore ba? Te sáhaba ibá Rosulore hoó de, ya Rosulallah, Añí iman aníbar age añár bibi gat hamól óiye, hamól óiyore bacca óibar ottu óiye, etonor maze añáttu soforot za forer. Hoçé za forer? Soforot. Soforot za forer. Soforot zaibar cómot añár bibire añí hoóidde, "Ó bibi, tottú bacca óibar ottu óiye, añáttu soforot za forer. Añí soforottu aite aite tottú zodi bacca ói zagói, zerfua óiye de óile, tottú bacca zodi zerfua ó, zerfua ibare ziyata meçi gorí garai felais." Meçi gorí ziyata ki gorí felais? Hone hoiyé de? Zamai. Iín hare hoór dibe? Ehe. Buzar de hare? Nobire buzar de, "Ya Rasulullah, añár bibire hoi añí soforot giyí goi." Faile bole ki, "Ya Rasulullah, soforot maze somokka deri óiye. Aite aite zerfua iba óiye re. Ode ode óiye de añár bibittú zerfua." Ze hono ma óle zerfua ók, morotfua ók, maribo né? Hono, hono ze? Maribo né? No mare. Ya Rasulullah, añí aite aite zerfua dhoóñr óiye re, for foijjó giyé goi. Etodin fore añí aiccí. Añí górot golibar fúañti fúañti deikí de cúndoijja zerfua uggúa. Añí fusár loilam de, "Bibi, zerfua iba hár?" Etunor maze añár bibi añáre hoilé de, "Ó cúami, iba añár maze folana egenarottu beraito aiccé de." Egenarottu ki aiccé de? Beraito aiccé de. Beraito aiccé óile ar mari faribó né? Mato? Roiyé. Zerfuaye, "Ya Rasulullah, añáre ador gorer." Zerfuare deiyére añáttun ador lar, añíyo zerfuare ador gorir. Eilla añáre zerfuaye ador doiya gorer de, añí zerfuare ador muhabbot dahái de, iín zettór maze añár bibiye deikké, añár bibiye añáre hoó de, "Ó cúami, ókkota óile one ze zerfuare ador gorór, e zerfua iba beraito aiccé de zerfua no, iba, uiba uwa, ziba óile one añáre haçi felaito óila. Ziba óile one añáre ziyata meçi di garai felaito óila. Zerfua iba ar iba." Onora buzí farór de no de? Onora buzí no farór de? E hoiyé mottor, "Ya Rasulullah, añí añár bibire kissú no hoi, aste gorí foran hañdot loi zerfuare hañdot dóriyore, gottu hoddúr dúri nizai, zerfuare gattara bói goráiyore, zerfuaye dehe bam gorí añí gara gorír." Ki gorír? Gara goríbar cómot maze, meçi goríbar cómot manúic ókkolottú gam nele né? Mato na de? Sáhabaye Rosulore karguzari de, "Ya Rosulallah, añí meçi goríbar cómot maze añáttu ze gam neler, e gam ín beggín añár zerfuar matár maze matá hor asé de, rumal asé de, yían loi añár zerfuaye añár gam ek fúça no táfan fusí loiyé." Añár gam beggín zerfuaye ki loiyé? Zerfuaye saf gorí fusí lonor fore añáttu gara zettór gura fore tor kujjó erar. Aste gorí añí uçí, zerfuare dhekka mari garat dolaiyore dhang dhang meçi zafai dir. Etunor maze añár zerfuaye guzori hañdiyore hoó de, "Ó abba, abbu, añí ki kosuri goijjí de añáre ziyata meçi zafai dór de? Añí de honodin onor biyadobi no gorí. Aijja de honoddu beçi kuri hoitó neille de gamore. Añí de bái enone ekkán notaban buzí loi de. Ó babu, ella gam buzí loi de zubare. Aijja babi one ziyada beçi zabai di, hore zar goze, hore zar goze. Aba, añáre ziyada beçi zabai di, hore zar goze. Ya Rasulullah, hoilam de, ó zir boiyot de, tará to hába foribo, fala foribo, aza foribo, fida foribo. Dhoóñr óile toré diya foribo. Órat diba de, órat diba sóttora, tolla dui beci tiya hóros óibo. Edún tiya foicá hóros goriba diyo, toré órat di. Tuáñra ziyé zamaiye hoijja dile, tar nam dóri zamaiye galali goribo. Inai cóine foijjonto tolla attoré ziyada gana belai de. Yar baade ehón hoiyum de onora ekká demak di fúinno baade ókkol. Ehón hoiyum de oba, oba. Are tottú hába foribo de, fida foribo de, aza foribo de, dhoóñr óile órat diya foribo de. Tui abar ziyada gana belai de niki? Babe hoódde, hoiyé mattor, ya Rasulullah, házir báre, ar dunu thengor fot dóriyóre, guzori hañdi añáre hoódde, "Oba, aijja loti añí toré baf no dhaikkum, mare ma no dhaikkum. Añí tuáñrar fúañti górot no zaiyum, gór no. Duniyar insán táke zagat uddá añí no tákiyum." Ó bái, one zodi añáre jahannam bocin goré dóile, añí intú uçíyore mura guli bak ballukor fúañti tákiyum. Murar lata lata añí zibon háraiyum. Insán táke de zagat uddá no tákiyum. Faile háiyum, no faile fet bani boi tákiyum. Murailla januaror fúañti cómoi háraiyum. Insán táke de zagat uddá no tákiyum. Ó bazi, toi ekkán more ziyada no goráiyore more jahannam bocin goró na, bocin goró na. Bái o dustó buzurgó, sáhabaye hoódde, "Ya Rasulullah, tor dil no game. Zebabe tuáñr añár fot dóriyore guzori hañder, ettún maze añár maiyafuare, añár zerfuare añí matá tuilla saibo, ar fai mariyore mikká gorí di dhang dhang meçi zabai di górot añí goi." Ya Rasulullah, illa guná Allah añáre maf goríbo né? Ettún maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e sáhabaye hoódde, "Ó sáhaba, ó mor sáhaba, ó sáhaba, tui la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah e kolima ibá foribar age zedún guná goribi gorgói, sompunno guná ín beggín ekmatro kolima forar fúañti fúañti, Islam dormo kobul gorar fúañti fúañti, Islam dormo kobul goríbar age zedún guná goijjós, ín beggún Allah maf gorí di félaiye. Alhamdulillah. الإسلام يهدم ما كان قبله. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Islam dormo kobul goríbar agor zibonor guná Allah Islam dormo kobul gorár fúañti fúañti ki gorí di féle? Mama tok asé? Ki gorí di féle? Ó sáhaba, tor zibonor guná Allah Rabbul Alamine, Allah Rabbul Alamine maf gorí di félaiye, thík asé. Kintu fúniba né de? No fúniba? Fúniba né de? Rosulullah, ó sáhaba, Allah tor guná maf gorí dile yó, maf gorí dile yó. Ó sáhaba, tui ekkán berahami manúic. Tor zerfua tor fot dóriyóre guzori guzori zonor baade yó, tor górot no zaibo honor baade yó, insán táke de zagat uddá no táibo honor baade yó, tor zerfuare tui kene forar fai mari ziyada meçi zara di aái zagi failli, tui beci boro berahami manúic. Ei hísabe aijja lóti añí, ó sáhaba, tore mana gorí de, tui aijja lóti añár muúntu no foris, muúntu no foris. Arkanor musolman, Bengalor musolman, biccor musolman, ze tará nizor fuaindóre ziyada ziyada meçi zara di ganai félaiye, inor babote Allah Rabbul Alamine ek din hotá tulibo né no tulibo? Matá né? وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. En ekkán din aibó, zedin zinda zinda garai félaibo de fuainunor babote Allah hotá tuli fusár loibo, بأي ذنب قتلت. Hon kosúre tor fuare tui kotol goijjós de buli hoó, Allah e hotá tulibo né no tulibo? Há? Bái ó, en hoito somot de onora, en ekkán zomana accíl, ze zomanar maze zerfua noile zinda zinda garai felaito, ziyada meçi zara di felaito de ekkán zomana accíl né no accíl? Accíl. E zomana ibá ahéri zomanat aiba de. Aijja la ilaha. Mato. Kóina uthi dóra no foribo bái, foro. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima foijjé musolman ónor baade ahéri zomanat ai. Agor zomanar maze zerfua noile garai felaito fán. Ahéri zomanat ai baade musolman óile yó zerfua noile zara fuinor bari der, zerfua noile cúana mas ani no der, zerfua noile letrin ani no der, zerfua noile maincóre no hoór, zerfua noile azan dhoóñr gorí no de. Morot fua óiye dóile fal mari uçíyore dhoóñr gorí azan de. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا. Zerfua óiye buli kúckábori diya gele, nam muk hala gorí fele, kual kurai fele. Allah Rabbul Alamine añí foijjí de ayat ibár maze Allah formadde, zerfuar baf, añí tore zerfua di buli zara furinor bari no dis, zerfua di buli ziyada garai no felas, zerfua di buli nam muk hala no goris, zerfua di buli kual kurai no felas. Kiyá? يهب لمن يشاء إناثا. Allah zare saá tare zerfua de. Ayat ibáre Allar sirfor nam agottú aníyore, ayat ibár maze sirfor nam agottú aní, Allah duniyare e hotá cík didde, e hotá duniyare zanai dito saádde, ki bole hoi faróni? Ze góror maze bole sirfan beci tákibo, e góror maze bole Kúdar borkot tákibo. Alhamdulillah. Ze góror maze sirfan tákibo, e góror maze ki tákibo? Borkot hoile sino né zano? No sino? Sino? No sino? Sino? No sino? Sino? Ki sino? Borkot mani, ede añára rifuzi óle matá gona ho kezi soliba? Ó, ho kezi? 13 kezi zin soliba, in borkot óile 26 kezi óibo de na? Borkot mani, matá gona tel ho litar ba? 1 litar iba 2 litar óibo de na borkot mani? No mate. Ki borkot mani? Añára añí buzái di. Ke sóra? Añára fúno né de. Añára to ekka dukko mikká ór falla. De? Bái o dustó. Borkot mani añí onorare buzái di. Goru esó hoó biya? Hé? Ho bosór baade biya? 1 bosór? Leda, Alihali, Musini, Gadimura, Dumdumma, Nasirabad, Teknaf, Sabordiya, ene, doriyar hañsar elakar goru ine fottí bosór só biyaibo né? Há, iba nize aine bare hottú biyaibo? Goru só biya de 2 bosór baade uggúa. Ho bosór baade? Bosór biyani asé só mori zagói. Ho bosór baade uggúa de? Mato, añí hoidde mone raikko, ho bosór de? Mato na baade uggúa? Ho bosór baade uggúa? Aiyó. Bonnuaye só biya. Bonnua deikkó né? Bonnua to no do, bonnua. Añárar decór maze hodún cina bonnua accíl de, dola dola, dudu lamba. Une 15 bar do só biya. Hoó de? Mato. Iín añí nize goni hoóiddi. Hoó? 15 bar biya di biya, bosóre dui biyan biya, ítara. Ebbe homot tin biyan biya de to deikki añí. Ebbe tin biyanor hotá bad do, ho biyan biya? Dui biyan. Tui dui biyan óile ek biyanot 15 óile bosóre hoó? No mate. 30. Goruye só biya de ho bosór baade uggúa? Tui 2 bosór baade gorur fuan zaite 2 bosór fuan bonnattú, bonnattú 2 bosór zodi só hoó óiye tóile. Ere beha óiye niki? Ere onko gora bolte? Ki? Hoó óiye? Bosóre 60, bosóre 30 óile 2 bosóre hoó óiye? Bonnaye 2 bosóre só óiye de bonnattú 60. Goruttú óiye de 2 bosór baade hoó? Uggúa. Tóile aiyó sai de kera? Ana arekka só, gom gorí buzá foribo, ehón bai zaiba gom no. Biyar etebare goru beci ne bonnua beci? Eto. Ini waz fúnodde bari okkol. Waz hoiye dun noi. Aram oya. Biyar etebare goru beci ne bonnua beci? No mato ká? Ki beci? Bonnua beci. Goru hom ne bec? Hom. Aiyó bela. Eto Facebook, WhatsApp, Imo, Opera Mini, Messenger, Google, TikTok bebohar goró. Hono TikTokot bonnua zorai óiye de fúinno né? Fúinno né? No mate ba. Imo dite asé né? Facebookot, WhatsAppot, Googleot, Opera Miniot, Messengerot asé né? No mate ba. Asé? Bonnua zora óiye de taka ma cala alu. Acha, hu. Fúna no za hono din. Ki zorai óiye dilla? Honna zorai óiye dilla na za? Goru zorai óiye dilla ka? Hé? Goru futtí zora naki atikká zora de? En ekkán din asé né goru no zora de? Bangladecór maze aijja ebbe no zora óile sára Bangladecór maze ebbe homot 1 lak no zora? Mato na de. Ebbe homot no zora? Zoraiyé. Tóile aiyó, zorar etebare goru beci né bonna beci? Ki no buzó de? Zorar etebare goru beci né bonna beci? Biyar etebare bonna beci né goru beci? Bonna beci. Ebela Allar ikká ikká no zaiyó. Akól do, giyan do, buddí do, ziba zora nai biya beci, iba bec ówa foribo né, naki ziba biya hom zora beci, iba bec ówa foribo? Honna bec ówa foribo? Biya beci sinai, iba bec ówa no foribo? Iba ki? Bonno. Bonno bec ówa foribo né duniyat goru bec ówa foribo? Ehón duniyar maze Allar karigori, Allar kuduroti só zai, duniyar maze ehón goru beci né bonno beci? Mato na de. Ki beci? Kiya? En hoile tiya. Kiya hobar na? Allah formadde, duniyar insán ókkol, goru 2 bosór bade uggwá biya liyo, goru zodi zora beci óileyo, añí Allah e gorur maze borkot rakí de tolla, goru zorai furai no faribi, zorai furai no faribi. Thík na bethík? Thík. Bonnar maze ki nai de tolla? No mate. Borkot nai de tolla, biya beci óileyo, ki no táileyo? Ki no táileyo, biya beci óiyore ki no táileyo? Zorgora no táileyo, ki beci no óibo? Bonna beci no óibo, bonnar maze ki nai? Borkot nai, iye he borkot. Jinis hom ói bade yó furai no fare de, yiánor de ki? Borkot. Ze góror maze zeman beci óibo, e góror maze amodoni beci óibo né hom óibo? Zeman beci óile amodoni hom óibo né bec óibo? Mato. Buzó né no buzó? Zeman beci óile amodoni bec óibo né hom óibo? Hóssa ka? Hóssa bec óibo, amodoni hom óibo. Ze góror maze morot fuain beci, e góror maze amodoni beci óibo né hóssa bec óibo? Amodoni beci óibo, morot fuain beci. No buzó de? Fua uggwá Malaysia, uggwá Saudi Arab. Ere duwa din din uggwá mastori gore, ar uggwá WFP maze SIM card ot zori gore. Howa. Habi ne gaf dibi. Bafor añára anir fúço aiyé. Ki beci de? No mato ba. Ki beci de tolla? Morot fuain beci na, añára anir fúço aiyé bonno de. Gori ato diyé de golden color. Gonji gat diyé de bena gom. Longi findé de suni longi. Duainna ókkol bekkún ibáre baikká de de. Ibá tiya hoçé zaibo, ibár fuain bidé. Mas furaile mottor di gólai gólai. Hé, duain bekkún ki ói giyé? Mato na de. Duain bekkún feri balla. Feri óite duain bekkún, ibáttu tiya no bade hono ki nai. Hono duain nai, bekkún tiya bade. No buzó balla de, kilifan biyari ibár dar ansot. Bilafan biyari ibár dar 950. No buzó, kesa mas biyari bade 3500, gusso biyari bade ar 8000, ene bayin biyari bade 350, ene no hono duain tui kina bade nai, kina bade nai, oite oite, fua Malaysia diba, building ottu fori musui, building ottu fori di báñgi ói. Saudi Arab asé de íba, ekka manai dóri félaiye. No buzó? Iya, bidec no giyé né? No mato. Ere howa sori gore óiye. Kintu dhoóñr gór babote de more bade, ek maze kol maze, mamu, tui ore, aduwa bak khai de baze, bak khá de, tuáñr fua dhoóñr fua, Eçé 1xBet or maze tiya mari bekkún arai félai de. Tiya dine raite bon gorí di dóro. Kiyór maze tiya mari arai félai de? Amate. 1x. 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 1xBet. Ki banaile diya? 1xBet boli lo. Ibá 1xBet ne naki 1xNet? 1xBet e bondo gorí nelai félai iye diya. Há, etolla 1xBet or nam añí di di, ibá onattu kúci lage no obo. 1xBet or nam añí di di, ar ki obo na? 1xBet no ibá, 1xNet. Tiya maze bekkún arai neli giyé. Neli no fare. Allah, Allah. Idi eka eka fol ne beci fol? Mato na de. Nuwa fol ne furan fol? Furan fol. E? 1xBet ot tiya mare de fua ibá, notun fol ne furan fol? Iya nuwa fol uthí diya. Allah, etó bekkún duniyat asé niki? Ite hondi faida asé né? Mato. 1xBet ot tiya mari honikka faida tare ki ói? Añí 500 di bitare. Na, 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 zagói de. Zagói de. Faida asé né? Nai. Tóile ibá nuwa fol ne naki furan fol? Bát háiya fol ne kesor háiya fol? Bát háiya fol ar beinna dui fol. Dui bát háiye de bari de pet boriyo. Bát háiya fol kolot de. Gom hóraf ki sini no faros. Holke atefa landa juz maste Huda, nista baleg juz rahi dawa. Jalaluddin Rumi rahmatullah alaihi formai. Bái o dustó, háiro. Fua dóñr gua kiyór maze tiya mari. Beçar maze tiya mari bon gorí diyé de, suaila bái. Bafe zai sunar uore dud gorom maze dui tin dike laccíl de, ín hono boitta besi kini banda bondok di, hono boitta bori kenne. Surai ne. Yar fore fua gune mastori gore hoi dibo, esar bade bafe bát háite boicce. Eto mane samma diye kol mazi. Foila de ek mazi mazi le kol. Iya he samma diye mari, odo mamu tumi ore, odo bát hái de, bát hái de. Tuáñr fua, si bolo ko de duar telle de dori gele iyo. Si bolo ko de ki telle de dori gele iye. Abar si, ebela bafe, ki hoiye de, dekho na? Morotfuain beci óile amodoni beci óibo, lade asa lanoti kuñre miçá no háibo. Zodi zerfuain beci ói, ki beci óile? Zerfuain beci óile amodoni hom ne bec? Hé? Ar zerfuain baf. Gorom mundi fossa dilam, gura mikká ken kilibano duan diye, Speed, Speed, Tiger, Maigar, lasi, masi, no buzo, zal horo, mal horo, duar gor besi, aijja na goni jate 1800 tiya besi ói giye, 600 tiya aram, 1200 tiya. Man bái, za habi ne gaz dibi, fura mal lor diba loi de. Ín ar handi nizam asé de. Asé na de. Góror bákka digre de, cóno bái, hoda ba, tubi sato iye, iba kama diya foribo. Zerfuain dóñr bái, hoda ba, jubbar maze sato iye, tubi diya foribo. Dekho na? Zerfuain dóñr bái, cánti ne ocánti? Há? Iye he borkot. Yián ki de? Borkot. Añí onoráre ekká buzái diya, añárar decór maze aziya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, waz ín beci waz foribo. Ki? Añárar decór maze ze góror maze bura baf ma asé, ze góror maze zerfuain beci, ze góror maze añára tur. Bái o dustó. Ita só bái. Ita só. Añárar decór maze, ze góror maze bura baf ma asé, ze góror maze zerfuain beci, ze góror maze leng, añdá, atur, osola fuain asé, e góror maze manúc óle bura baf mare bor gore ne fator gore? Mato na de? Hé? Halake añára bafmare bór gorí di, bafmare añára ze kédmot fati gorír, iín bafmalla né añálla hoó sai de? Mato na de? Añálla né bafolla? Kiyá en hoilé kiyá? Añí onóre hoi, sóiya. Ek góror mazé bóle fua uggúa, maa nái, burá baf asé, maa age mori giyé dé. Fua bicí bebsá goróya fua, rati aite besa kina gorí, gaa gusól dui bát háiyore neitto gele, bafe cúru goré, "Ó to neitto niki? Añáttu bicí faní tira laiggé." Ebela fuattú uri bafore faní diya foré. Faní taní hábai eri abar neri are are gúmaiccí, bafe dham maijjé, "Ó to neitto niki? Añáttu bicí búk laiggé." Ebela saá faní hábai tábai fua abbar neitto gele, fua abbar dham mar, baf abbar dham mar, "Ó to neitto niki? Añáttu besara gorí laiggé." Eilla eilla rait bór bóle bafe fuare gúm zaito no de. Gúm zaito no de, beinna fozorot tuli fuaye hoódde, "Tui eto zalom né? Tore besaf gorí dure félai diyum bái," hoi. Bafore hañdólla nizar goi. Nizar de thaimot ze fuaye bafore hañdólla nizar, ítar fua uggúa beinna private tuli górot aiyé. Private tuli ki aiyé? Eto me fua bafottú fusár de, "Ba, dadare hoçé nizar de?" Eto me fuaye hoódde, "Hé, añár baf loi tui loi ki somporko? Añár bafore añí zeçé niyom eçé niyom. Tui loi ki sain goré? Tui loi ki somporko? Tui private tuli górot zor, bát hábi, iín ena zani de. Añár baf loi tui loi ki somporko? Ek fura no matir no, fiça hábi de. Zuk gorí górot zai." Fuaye hoódde, "Ba, no maittum." Giyé górot. Ezar maze fuaye bafore nize en ekkán zagar maze félai diyé. Ze zagattú bafe abar añçi górot ai no faribó, ai no faribó. En ekkán zagar maze bafore ki diyé? No mate ba. Félai diyar bade ek din, dui din, tin din, sair din óiye. Ar ek din beinna fozorot maze fuaye íbar fuain sain loi cúndor gorí beinna nasta goitté boiccí de thaimot, ó private tuli boiccí, dadare hoçé nizar fusár loi de fua. Nasta gorédde somot maze bafor átot maze bóle lagua sar giyala asé. Etor maze fuaye bafottú fusár loi de, "Abbu, aijja sair fañs din ódde dadare górot dahá no zar. Ó ba, hoddé háillo giyé goi. Ó ba, dada hoçé, dadare dahá no zar." Fuaye cót bafe hoódde, "Ó tor dadaye añáre bicí zala de, etolla dure gorí félai diyé de." E hoi motto gura natiye fuaye hoódde, "Ó ba, tor baf bura ói giyé de. Bura bafe tore zala de, etolla tui dure gorí félai diyé de niki?" Fuaye hoódde, "Ói ó fut." E hoi motto gura fuaye hoódde, "Ó ba, háilla beinna tui ó bura ói zabi goi, añára hoiccé óiyum. E thaimot maze tui añárare zalaili ba. Tor bafore tui zeilla félai diyé, añára tore félai diyé, félai diyé ma." Buijjó né ki no buzó? No buzó. E hoi motto fuar átottú bóle sar piyala fori giyé goi. Fuaye hoódde, "Ó fut, añí digiri loi de, ere dó tuáñre illa sobok forikká di no fari. Ó fut, tui kiyá añáre eto sobok dili?" Ó duri bafore ziyót tala aicíli ó zai de. Bafe ekkán saddor daba miri roiyé, sairó áttu maziye berai diyé. Saddor alga de bafottú niyas aiyér de zar. Fero sami biro sami lagiyé goi. Foran asé. Ettolla maze bafore gilloi. Dora dani baikor nize cúndor gorí dholi dholi gaa duaiyóre falongot boa gorai. Notún hór bindai, firis kúliyóre, apel, angur, lemu, burtukal, Nauzubillah de hola musombi, goiyom haththal hoiya am, zin gura gelo góror maze firijot gura asé, in nela nela babore hábaite hábaite hótom bade. Babe bole fús gori ekbar niyas belai suk faga kande górot. Ettór maze babe hoó de, "Ó, tui no ne añí boro buli dúre gori berai diya accíli de. Aijja aga tui añáre engori abar górot ani ador gorós." Ettór maze fuaye guzori ani hoó de, "Ó baf, añí bole tore berai diya de. Háilla na añí buro gili goi, añáre bole ar fuainde berai diya goi, felai diya goi." Thík né bethík? Matá na ze? Etolla, ó duniyar insán ókkol, ma babore honodin tui dukko diyo na. Morile hácoror din ke ma baba na. Ma babore dukko no diyo, dukko no diyo. Añí onora deikké no, nizor sóge deikki de. Ek fua tuangor bura babore dei no fare. Babore saágga golla tiya no de, ide forikká hor gini no de. Há bura baf. Háibolla buli maincóre zai ruwa ruwe goi, danda goi, kerana goi. Fua dór tuangor. Ella fua, ella babe bodduwa goitto. Añár góror maze din ruwa ruwe dui dine fua ella bodduwa de dai bunni. E bodduwa in fuar uore fori. Añí nizor sóge deikki de bái o dustar. Fua ibattu en ekkan biyaram ói giyé goi. Ze biyaram maze tar tiya foisa zaga zomin bekkín besi bade yó 16 anattu 1 anattu biyaram gom gori no fare, no fare. Lastottu e fua iba górot udda mori no fare, kutta kur more ban fotot mori giyé goi. Ma babore honodin tui dukko diyo na, morile hácoror din ke ma baba na. Ma babore no zalaiyo. Buijjó né, no buzó? No buzó bála bála. Há? Arek hoiccá fua tuangor foisa de manúic fottí din notun notun barik barik bazar gore, hás gori Romzanot. Kurar madda dina mas, kurur madda illa mas. Hala ica, suwa ica, bodal ica, tinga ica, loilla ica, saga ica. Nanan kisimor mas ókkol góror maze furaiya, goru gusso, mucó gusso, soro gusso, kura gusso, deci murgi, farmor murgi, al murgi, lal murgi, fadar, madar furaiya. Ter górot. Fuainta bát háito boile mottor. Bouwe salon odda furai furai dile fuaye bouwottu buzor lode. Hala malla ek odda salon di berai na. Hala. Namate wa. Hala ma odda ma. Há? Orilla di berai ni buzor lode. Alage berallo bade ya ugule mar gor. Oi gori edi sair gor bade. Hala malla di bera ello di buttu di mai bune kissú no. Ek fuainta, dui fuainta, tin lak 10, 15 fuainta zonor fore. Arek din hala malla di bera ello hobar fuadi fuadi mai dak maijje, o. Fottí din tar hala malla di berai enne buzar lode. Añí tor maye nari zaigedde haittal ula haittal laga di. Foita bakka de tor maye ki diyar buzar loyon na, buzar loyon na. Añí honna hoibar no bud. Ma honna Allah Rabbul Alamine forisoy der. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. حملته أمه كرها ووضعته كرها. Allahu Akbar. Allah formade, Kuranor maze bar bar takid gorí gorí firai firai duniyare e hotá zanai di de, insán ólore e hotá hoói de, maa bafor sáte bálai goró, maa bafor sáte bálai goró. Kiyá? Tuáñr maa zibáye tuáñre, ikká sóbaiya, añára wazot aiccí de beci báiyain así, añára gas fari aiccí naki maar feçottú aiccí? Mató na ze? Ze maar feçottú aiccí, añára maar feçot 1 mac accílam né 9 mac accílam? 9 mac foijjonto maar feçot accílam né, maa duk faiye né suk faiye? Mató? E dukkór bóra duniyar maze honókkiya loiye né? Mató? Dukkór bóra tunikka no ló de maa. Óibar cómot maze duk faiye né maaye, suk faiye? Óibar cómot añí óibar cómot. Mató na ze? Ei uthí gele lage. Añára óibar cómot maaye duk faiye né suk faiye? Maaye duk faiye né, bóra tunikka loiye né? Mató? Loiye né? Yar fore, ikká sóbaiya, añára 2 bosór, 2.5 bosór maar barottú dud hái de, mag maicá, fuk maicá, cítor maze fuaye maar sina buri muti dile, maaye fuare dure félai diye naki hór bodoli bukot bade raikké? Bukot bade raikké. Bukot bade raikké diba hon? Maa. Há? Tui amar adoror ma re mama, tui sára afon kiyó nai duniyait re ma. Tui sára afon kiyó nai duniyait. Maa bade duniyar maze ar honikka afon asé né? Nai. Mató. Nai. E gura fuain ekzon tor bútore tui zalla de. Ita tui zalla de. Beci bad din fua górot gile tor maa duri neli. Fuare bukot saile, maaye hoó de, "Satta diya zana ma gadira bare Allah, tottú kabor basude." Ehón maa beke mile fuare doli doli sabun di, zalbala di ga dói diye de maa. Fuaye théng doli górot golibar age age maaye yar 3 din age kura bozar diyanor hoilla digila funduri. Masar uore izai izai fuain di ar gune no de fán rakí diye maa. Fua ga dui gun dui gun di maaye saloni to di. Fuain ar gune deibo buli bator bútore funduri yan zolai di. Ekkinare fua garai pet buri bát hábai de maa. Iye maa, tui amar adoror ma re mama, tui sára afon kiyó nai duniyait re ma, tui sára afon kiyó nai duniyait. Maa dóilla afon kiyó faribo na? No faribo. Mató? No faribo. Faribo na? No faribo. Illa maa. Maa. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Maa bafor naformani no goriba. Onora hotá hoó sai, onora beci bái ene sob. Onora hoó sai, añára eçé aiccí de ítarar loi. Allah razi óile goibo né, duniya razi óile goibo? Mato? Há? Há, razi óile goibo? Há? Baitta gori gori dai onora re. Allah razi óile goibo né, bonda razi óile goibo? Aiyó bela. Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد، وثقت ربي في سخط الوالد. Rosule formadde, ze fuar loi bóle baf razi, fua íbar loi bóle Allah razi. Alhamdulillah. Buzó né náki no buzó? Ze fuar loi hon razi? Allah razi? No mate. Ze fuar loi baf ma razi, fua íbar loi hon razi? Ei hísabe añárattú Allare razi gora foribó, hare razi gora foribó? Yá baf ma razi náki ór razi? Hé? Biya gori bade bafore dhake de buijja, mare dhake de buri. Óre dhake de guraba, órire dhake de halamma. Ó bun. Hoto dure óile, óre befela jabar dure dure. नहीं है, नहीं है। Buzí faron né tonra? Añí yián uggwá mesal di onottú buzá foribó. Buzí faribá né incállah? One ezzonor no lori uggwá gura uggwá de no zurer incállah. Allah onorare diyan di, fúnot de, e mutabek amol gorí jonnotor girós boni duniyaittú zaibálla Allah beggúnore toufik ata formouk. Amin. Ete beta de kutte kamara. Kutte kamara. Ke sóra? Ke sóra? Ana, ana ke só? Yar matát turi asé né? Na matá ba? Asé né? Uda fori asé náki ere tufi asé? Fori edde tufi duniyan ek zagat zoma ói faijje né? Hoçé? Matát. Matár maze tufi edde fori duniyan zoma ói faijje. Añár baf ma ar óri sairó zon añár gar maze zoma gorí no faitto. Buijjó né ki no buzó? No buzó? Añí no buzé di, no buzó, no buzó, añár laf de né. Matár maze fori edde tufi ze duniyan asé hoilam, ere fori age né náki tufi age? Amar to ba. Ki age? Tufi age. Yá yo, añár óri age né náki ma baf age? Ei hísabe ma bafore hon la foribo? Hon tufi zagat? Hé, ki zagat? Óri ka? Ki zagat? Óri fori zagat, ma baf ki zagat? Bazaiya né? No mate. Dure né hañsé? Hañsé. Óri ma baf sairó zon añár dilor maze zoma ói faribó, zeilla matár maze fori edde tufi duniyan zoma ói faijje, thík né bethík? Aiyó ze ekkán hotá háli, ki hoór ze, añárar decót, ere to no dekí ar. Ere, ó, ki asé ólo lama ali hoto mani ki? Añárar decót ma foitte fara asíl, ki hoór ze, Allah tu usala na dekí no, dala asé, na. Añárar decór maze en hodún koum asé, zune tufi sára bom fori dide. Endilla hodún koum asé né? Asé. Ki? Gurubor. Ede? Añí buzái di onore. Thík asé, añárar hodún en koum asé, zune tufi sára bom fori dide. Un óilde Murum. Un óilde ki de? Murum no de onora? Murum he, dóra noi kalar bom fori kam bera, ede tufi de né? No mate ba. Ki? Tufi sára ki findi de? No mate ba. Tufi sára ki bera de? Tufi sára fori bera de un ki? No mate. Murum. Allah, yá yo, ma bafore dure félai di, uda óri loi natum dum gore dun, Murum. Un ki? Murum. Tufi edde fori dunu atali, iba musolman né náki Murum? Hé? Musolman duden fori edde tufi duniyan ta fore. Musolman hoóde morot fua, huicca fua, juwan, student, kolejen, hafez sáb, moloi sáb, duainna sáb, gorib sáb, duangor sáb, student sáb, bekkúnottú ma bafe dóri sairó zon añár dilor maze zoma ówa foribo. Buzó náki no buzó? Ma bafore bad di, óre fatol óile ki ói zaibo goi? No mate ba. Murum ói zaibo goi. Maa baf hañsé né náki óurori hañsé? Maa baf ki, kiyó zagat? Óurori zagat. Abar fori loi, tufi loi dure né bazáiya? Bazáiya. Maa baforó ador goró, óuroriró solman goró, honó osubida nái. Buijjó né, honó hoto din óile, thík asé, ó Allah. Ó Allah, hoto din honó din óile, añárattú to baf maa mori giyói, ador goríbolla hoçé lottó yó. Ekkán hotá no zane, yián hoó no foribo? Zitarattú baf maa mori giyói goi, ítara bóle maa bafolla sairgán ham goró. Hoón ham? Monot táibo né ze? Añára zodi ere no dibi na? Amate. Hoón ham? Hoón? Hoón? Ek nombor maze maa bafor hók zodi adai gorí félaiba. Dui nombor maze maa bafor hobor ziyarot goraiba. Tin nombor maze maa bafolla beci beci sodka goriba. Hone? Sair nombor maze وإكرام صديقهما، رواه الترمذي. Tirmizi Corifor hadis. Rosule formadde sair nombor maze maa bafor fuañijja ólore izzot goriba. Hoón ze? Ek nombor maa bafor hók zodi ki gorí félaiba? Adai gorí félaiba. Dui nombor? Namaz fori no faribo. Dui nombor? Maa bafor hobor ziyarot goraiba. Tin nombor? Maa bafolla beci beci sodka goriba. Sair nombor? Maa bafor fuañijja ólore ki goriba? Izzot goriba. Mesal, añí mori giyói goi. Añár uzur, añár fuañijja, añár fuañijja, añár uzurore niza hoibo de, ó mamu, one le añár baba loi fuañti tákita, fuañti cilla dita, fuañti tin din no zaita. Allah, añár babore loi giyé goi, one asó, ó mamu, añár baf to aijjó bát no hái fare, aijjó góre zai dua bát hái goi. Añár baf to aijjó añáttu jubba sira zai foitto na, aijjó holibar dua no zai, jubba sira di. En hoi maa bafor fuañijja ólore izzot goriba. Hoón ze? Zetarattú baf maa asé, ítara keén goriba? Allah hoó de, فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Fuaye babu tazu kan sammikka gadi, matá tata asuri. Góttu neilera, India neilte, duar maze to maye Kuran Corif forer. To maye hoó de, to, babu tazu kan mikka gadi neilo, bazarot zode wala no. En hoile añára fuainde mare keén hoó? Añár bazarot zai no hoó de, tui ki tula de, Kuran Corif for fosse na. Ki ki dene mane sokka dos. Ki Kuran Corif for de naki manúc hát dos de. Añáre maye hoó de to, aijja tin din loi de ges beci bari giyé de uta. Bazarot zode le añálla ek pata omi fora zola nicce na. Fuaye keén hoó? Omi fora zol. Edin añí dim keén goijjó? Omi fora zol tolla bere, biyare be bazarot. Hone fuainde? Hé? Allah formadde, "Ó fua, فلا تقل لهما أف." Ó fua, baf ma asé de unore u no hobi, u no hobi. ولا تنهرهما, no dheddherabi. Baf mare no dheddherabi, u yó no hobi. Keén hobi? وقل لهما قولا كريما. Eya, maye hoilé, eén hobi ya, ama, omeprazol no, íinte normal ocud. Yáttu aró barik ocud asé, ama, Pentonis hoó ínore. Pentonis fottí ainné mama tolla, añálla ekká dua goris. Allah dile bazarot faine ekká tui dua gor. Yián bála hotá né gom hotá? Hé? Ói bála bála hotá hobi, no dheddherabi, u yó no hobi. No dheddherai u no hoi, bála bála hotá hoi baade yó bos no gorer Allaye. Ki hoór? واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Allah formar de, "Ó banda." Añára beci bái ene, masha Allah. Ke soya bái, ke soya. Añára hote dekí no na. Mane mate ba. Hote no do? Hotor bahat gori bosó, engori Pakistan ai gole naki kurai gole? No mato ba. Inde kul dikko din na jini lok uddi. Kurai gole naki serai gole? Allah formar de, "Ó fua, hotor bahat gole de fua, fagore kurai den gole, ó fua, tor baf mar muúntu gorile, tor beijjotir dhuwa, juan haler dhuwa, dhoóñr dhoóñr óiye de fua, e dhuware baf mar muúntu gori gile niso gori felais." Sóno gori soli baf mar muúntu. Yar boinde baf mar muúntu óile motor saikelor bel beci gori de. Tren saikelor bel beci gori de, ora boya. Baf deri Maximar ar suraikké din beci sitta bitta mare. Baba, añí mucci din no de, bala bouka no zare no de. Há? Allah formar de, "واخفض لهما جناح الذل من الرحمة." E buziyai, bura baf mar muúntu beijjotir dhuware niso gori felabi. Niso gori solibi, solibi, udu hobi, nozor zelabi, bala bala hotá hobi. Ín bekkín goriba diyo. Har woktor maze baf malla en hoi dua goribi, ek en hoi, "رب ارحمهما." رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. E dua ibá har woktor maze baf malla foriba. Allah añárare bura baf mare bonno goriyóre kodordani goríbolla, mori giyé de une sairgán ham goríbolla Allah bekkúnore toufik ata formouk. Amin. Bái o dustó, bura baf ma táile borkot ne naki na borkot hoilam de? Borkot duniyar uore saiba na onora? No saiba? Saiba na? Añí daháiyum, saiba na? Saiba na? Saiba. Ere ze góror maze bura baf ma asé, góror maze keñsa bazar ane? Ene baballa. Baf ma nai de une fane. Ar kutu ar maze zone fa. Ar moidde mole sob gullo edde moidde. Huzure beci moidde aro nam ka hoitam. Ibar boyos óiye 55 bosór. Iba 92, 92 maze accíl de manúic, furan manúic, calak. Añára to kissú no sini. Itar age accíl de calak hísabe, kengori bande, ibar boyos óiye 55 bosór, ore data maze diye de 75 bosór. Ki hái bolla? Hé? E, bura baf ma no táile keñsa bazar hábor dile misa hoi hábor dibo. Zodi baf ma asé de misa hoi hábor dibo naki direct hoi fariba? Matá na de. Hé? Ekkene baf ma táile borkot ne na borkot? Edin ar gor gulliya, eta aijja nizor gor, basa ari. Gori niya, Allar hukum gori de building ine ar gan. Iyar gulli, said di kura odin sikke dure. Añí din kura are dugu. Mamma o din e gole lage ode. Hotu ode ke zaba dar do ede. Astu o ode. Ho. Astu o ode. Ki asé de tola? Ma asé de tola bái. Dekó na borkot. Hábi ne gap di. Dine ugo ugo dile astu din nola nai bola. Dekó na, keñsa bazar fodde, borkot ne na borkot? Mamma ne ditara manne? Háito mone hoile keén gora foribo? Ki ba foribo? Ei raitor waz to handile no, maze maze háñsa fore ekka ekka. Zurani zaibo illa. No buzo bolla de. Mamma no táile keñsa bazar faito mone hoile ki gora foribo? Misa to. 75 bosór bad diya foribo. To ami di. Dekó na? Rosule formadde, "إنما تنصرون وترزقون بدعائكم." Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, ze góror maze bura baf ma fuziyan osola, zerfan beci tákibo, e góror maze Húdar rizike de, Húdar modot goriyanor maze ar tákibo." Alhamdulillah. Dekó na ze keñsa bazar ar asé de. Noó de? No mato né? Yar bade Oslam Azad handicap nize ciyar der. Bag der, no bole ciyar der, komor dor leftin der, ki hábi ne hábi. Dekó na? Yar bole bura buri admi ore Amerika nizar bole. Ar bang hotá yián misá hotá no de, nizar goi. Háli bidec zaibolla arzu asé naki decót zaibolla arzu asé? Decót zaibolla arzu de naki bidec zaibolla arzu de? De? Dec bála ne nizor, bidec bála? Madori nai hára dec bála naki dec arekkán bála? Yián kissá aibo hotá aijjó añí wazor aijjó 10 borator ek borat no zai. Añára to waz fura furi faribá na, incállah. Iya 1.5 gonta ni kor di, ar 1.5 gonta ni kori no óibo na? Incállah. Nale uzu 1.5 gonta ki, 1.5 gonta to lebe ar. Hotá uzu lamba ói zaibo de. Lamba de. Gorom pani do. Ere de. Ini dór lói gom ói zaibo. Aijja no laibo, rongor din dór lói gom ói zaibo. Háli pani beci no de. Ebar, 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 ebar.